No mames. Que ahí no se nota, pero mira. Nada más que logra mucho. Si te vas a tocar muy fácil. No, güey. Lo bueno es que ya me lo sé, pero no la voy a armar. No, mejor lo vas a llevar. Sí, pero así no me voy. No. Ay, cabrón. No, güey, se soltó el pinche diluvio, mira. ¿Viste cómo se ve? Mira, va a caer en el bache ese, güey. ¿Qué onda, amigos? Pues no se ve. Bueno, sí se ve, pero mira. Está un diluvio. Ahí está la bicicleta, güey. No manches. A ver si se ve para allá. Ah, sí se ve, mira. Manden a los bomberos. No manches. Nos hubiéramos quedado a trabajar más horas, pues de todos pagan extra. Ah, ¿a quién? Ay, ya no me puedo quitar.